TM Han Network entute zosia la bawn un chibai. Tuni hun ah hin Lamphel area le Enclave ah nute haw Christmas doi gual a mat theilo di hi bang lunggel, bang ngaituana um em ti hi ve en tha dingin, kisa, ngainatute zosia'n subscribete haw ei la bawlpiak dingin le ka hung chial hi. Christmas hi maw, tulai tak ah government in a sua dan SOP dungzui chu mat ding dan hi chu um thei bêk lo in a um a maw. Nitâk curfew zia hi nang bang ngaidan la nei em chu ei va genpiak le chin. Kei ka ngaidan chu maw, Christmas i mat theilo i ti, mipi tamtak kipunkhawm ahi theilo le, i in kiang bêk ah pat in ni in thum vel kihi khawm ah, la vak sak khawm ah lengkhawm maw, ti haw vel hi chu nuam ka chu. Kei chu mi gual a thugen thei hilo maw, la sak haw, lenkhawm haw ti haw hi ka thât nop lam ahi chu. Kipak um ma ma in, a ti leh tu hi Christmas tha le hi maw, Christmas le nai chang tung ni ta, la lungthim ah Christmas la a kilang um leh ei va genpiak in le neucha ve ei va sakpiak tang haw kin. Zia chamna Lalpa hung piang Bethlehem a ti haw vel kha hi chu. Sâng khat hung sâng ka aw le. Chamna Lalpa a piang Bethlehem a, zia chun van lai lung pen Kanaan gam a. A ban chu le ka he ta. Kipak um talua i, lunghel le um vang vang a chu lam. Ka lungthim a maw, ka va het nuam u haw um ziak ah TM Han Networkte ka hung ui chu hin tin a. Kipak um talua i. Corona hi le leu kichibai ti maw, sanitizer umna. Ka hung dot nop u chu ahileh, i het tâksa gual ahi, i gam government vaihawmna dungzui ah Covid ziak ahi Christmas hi kum dang i mat gual mang theilo di tau maw. Doi gual a mang theilo ding ah ki um pen hi nang lunggel in bang um em, puaknatnate hem maw, a lo leh khawk diak puai tinate hem, a lo leh nangma lunggel a um pen chu ei va genpiak le chin. Tukum chu kei ka lungthim ah um pen chu, government in mat theilo di a hung ti pat ka lunggel a hung um pen chu ahileh, Christiante hi Satan vaihawmna Bible na gen gual a kha a hung tung nai hi ta'n a, sukbuai i hi ta diam u ti chu ka lungthim ah a hung um masa pen a maw. Zia chu a thagau lam leh taksa lam ah chun bang talua le chu ka nei pua ahin, i bawl thei di pen ah ka lung a um pen chu, in haw hi kichei hen la Christian lote tawh mix i hi ziakin maw. Zia haw chu tawh, nasa tak a star ti vel maw, ahiloleh decoration i thei dan dan a chei di ti chu ka lunggel a um. Kipak um a, kum dang i mat gual mang theilo leng le eima insung ah chu hoi thak cha, a hoi thei pen a mat ding chu tup nei chu maw. A ti leh, a tawpna dingin maw, Christmas la, la doi pen pen khat maw, la het pen pen khat, nangma'n pha, nangma lunggel a hoi la sak pen pen ei genpiak inlang, ahi thei vang leh line khat chai le le vak sakpiak le chin. A sak chu sak da mai ka la ka sa thei pua. La hi ka sa ngai bêk pua, ka thim pua maw. Ahin Christmas le doi pen le ka la nei, doi chuam talua chu, a chuam ti bik a tel bik di chu ka nei puai. Ahin Christmas la hi tamtak ka doi chu um tho a, vak gen zing ding hilo in a bik in, Lalruotmawi la sakte haw kha ka ngai leh zia haw khan chu ka lungthim a su tho a. A bik in tukum ahi, ka nop nop hung gen mai ka tin. Christmas la hi ka ngai ngam pua. Ziaziak a chun ka tel ngam puai. A zia chu Christmas la ka ngai hileh ka lung a hel a. Ziaziak a chun ka doi pen le ka tel thei pua. Ahin Lalruotmawi late, Christmas late kha ka doi ma ma zing. Kipak um ma ma pi e. Ei khawvel ahi ziakin maw, bangkim chu i tuak ding him le Pathian vaihawm dante haw maw, zia vang chu ei mihingte a pum thiang i kisak kha le hung poimaw ding hi maw. Kipak um a, i chan chu tuni hun ah ne ka pi, nang kiang kipat a maw, ka het nop u leh ka doiteu chu aw, kipak talua. Tuchung hi doi gual a Christmas hi mang theilo dingin a ki um a maw. Zia hi bang ngaidan nang la nei em, ei genpiak le. Ka ngaituana chu lunghel um ka sa. Kum sin ah kimang zing zing ahi ziakin, tukum chu ka lunghel ziakin ka mood le a um pua, ka Christmas tree le ka chei pei pua, in le tu tiang ahi cheilo um ka hi lam. Kipak um a, tulai tak a dinmun hile chu, khenkhat â ding ah chu lungnat le um thim tawh bang in hung kilang ing ta maw. I ngâk la ma ma Christmas kimang theilo ding hi. Christmas ahi hung hina ding tawh kiton a hin Christmas la maw, la doi, la doi ma ma a um ai le ei genpiak le chin. Christmas la ka doi ma ma chu, ei ân kipâk a um hukdampa hung piang hi. Maleh van mite khan thil in a ngai pen uh hukdampa khenna'n la a sa ui ti hi maw. Ma pat ah ka la doi zing zing ahi. Pa um a ma, pi a pat in ngaidan hunte haw maw, hoi Christmas mat theilo dingte lunggelte haw a kingaitha. La chu ka hung saksak nuam u hile le la taksa hat ve lo ziakin, nang chu hung saksak da ing ka tin hile le la la doi chu ka he u maw. Hi chu a lem chang hun in khatvei chu kisakhawm teina na ti chu ka gen nop hile maw, ka kipâk ma ma ui pi. Kipâk e kei le aw. Tuni hun a ka hung dot nop u hile, TM Han Network te'n maw, doi gual a Christmas a kimang theilo dingin a um ta maw, government thusuak dan hi e leh. Zia hi nang bang ngaidan la nei em ei va genpiak ti. Christmas hi maw, ahi thei ahileh vang chu mat lo kei chu a pha pua, ei hukdampa hung piang chu maw. I kipâk ding, i lunggil sung tak ah hi kipâkna tak nei ah, ahi thei dan dan ah chu mat ham ham hi pha ka sa. Kipak um khop mai a. Zia gual ahi, nute haw ngaidan kha kidoi a maw. Nang le ngaidan hoi tak lei genpiak a, a ti leh Christmas i masang cha um ahina tawh kiton a hin Christmas late haw i lungthim ah um ngei ding ginchâk um a. Chu nang la la doi pen khat chu hung têlpiak inla maw. Ahi thei leh châng khat cha hile le ei vak sakpiak le chin. Ken ka doi chu ei ân kipâk a um hukdampa hung piang chu ti maw. Ei ân kipâk a um hukdampa hung piang chun, maleh ka he ta puai ban chu. A khaw puai, kipak um talui. Maleh van mite ka han thil in. A ban chule ka vak sa zawm thei ta pua'n e, zia la kha maw. Hoi ka sai. Ken le ka vak he di dawl tak chu hi ka vak hung gen gual leh ka vak hemil kit ta maw. Hile le ti hi surprise tak kigen hi nang le hoi tak in la lungthim umte lei genpiak a, la le hoi tak lei sakpiak a. La sak thiam ma ma hi di dan le hi nungak lai hi. Zia gual ah hun man tam takte haw, khang, TM Han Network te haw'n ka hung guanggalte hi lei ngaikhawkpiak a, thilte haw ka dotte haw chuleh ka doidante haw nangma'n lei sukpi tin ziakin la chung ah kipâk thu ka hung gen hi. Ka hung dot nop tu leh maw, tuni hun ah i gam hi et ahileh hipi ziak a hin Christmas hi doi gual a mang theilo dingin a ki um a maw, tu leh tu dinmun a hin, zia hi nang bang ngaidan la nei em? Da um, da um ka sa ma ma zing a. Da um tak tak chu hi mai a maw, nidang a i mat gual a kimang theilo ding kha tu hi ti gual a um eng hi maw. Ei Christiante â ding di dik a chu i lungthim le nat um a maw. A ti leh Christmas ahi, nang la la doi maw, Christmas la nang la doi ma ma a um ahileh ei genpiak le chin. Khawvel ah hin lal tamtak a hung piang ti kha, ti kha ka la doi ahi. Sak vang i sakpiak thei diam? Chang line khat bêk hile le. Ka hi diam. Khawvel ah hin lal tamtak a hung piang ta hen ti. Kipak um talui. La thiam ma ma chu la. I aw kha te, ta lam hi lam fiat e di hi maw, nute haw kiang a ti gual ahi. Lungthim ah bang um, bang late hung kilang ti haw hi ka he nuam u leh, TM Han Network lam ah kipat a hung kei u maw, kipak um ma ma la chung kipâk thu ka hung gen aw. A Covid ziakin ken mask hung bul mai ka tin maw. Kipak um a, tuni hun ah nu tawh ti gual ahi, lunggelte haw va kigenkhawm thei dingin a ki um a maw. A masapen in chung kipâk thu ka gen hen la. I gam dinmun hi hetsa hi, government in le SOP chuam chuam hung thadok tau a maw. A ti leh tu i dinmun lai tak hi i ngaitua leh Christmas hi doi gual a kimang theilo dingin a ki um ta maw, i gam ah hin natna ziak a hin, Covid ziak a hin, zia hi nang bang ngaidan la nei em? Mat lo kei hi la lungthim ah bang a um, mat lo kei eng di hi maw? La lungthim in bang ngaidan la la nei em? SOP thakte hung pawt e. Mat lo kei ding chu lungthim a thawm hau ah, hilele government in a vaihawm zui lo lah a pha pua, government vaihawm dan ah i mat mai diu hilo di hem. Kipak um a, a ti le Christmas ahi, tu hi, het tak cha gual in Christmas hi hung tun phat leh, ei thingtang pa ti mai le hin maw, Christiante hi a châng leh i nin ngai poimaw ma mau leh i ngâk la ma mau hi maw. Zia hun a hin la tamtakte haw le, Christmas late haw le a um a, zia hi nang la lunggel la la doi maw, la la doi ma ma Christmas la a um ahileh, ei vak genpiak inlang, chu ahi thei ahileh, line khat cha line ni cha le le vak sakpiak le chin ka doi ma. Line khat cha aw le. Eden pâk lun, ka sa. Eden pâk chun lungpâk lun sak kik dingin, khawvel hukdampa a hung piang tai. Kipak umna lawm lawm e. Ti gual ah chun, la sak thiam tak tak nute haw, aw chu hat zo talo le le maw, khangdawng lai ti le nungâk lai haw zang chu la sak thiam ngawn chu hi ding hi a, kipak um tak zet a. Tuni a, U Rebek kiang ka dot nop chu le maw, doi gual a Christmas mang theilo ding dinmun a kidin tâk hi maw, nang bang ngaidan la nei em, la lunggel ah bang a um em ti ei genpiak le chin. Ka lunggel ahileh, ka da a ziak chu kum dang ah i mat gual ah kibang theilo ding, tu tiang dinmun ah ahi ei le chu sûn kikhop, chawk kikhawm thei ding dinmun in a um a. A ziak chu, kum khat ah i la ngâk la leh i la kisak kholna ti di hem, lengkhopte haw, Pathian thu ah i doi gual ah kimang theilo di hi ziakin ka da hi. Kipak um a. A ti leh Christmas la maw, tampi a um a. Lengkhop la hita inlang, kikhopna i sakte haw la chuleh solo haw le um tho maw. Nang la lungthim a la la doi pen pen khat ei vak genpiak ti. Ka lungthim a la um chu ahileh, Ma a jawlneite'n a gen lawk uh ti la kha ma. Zia kha ka doi. La hoi tak khat le chu ka doi ahi le, ei pau a chu le ka he dik puai e. Ma a jawlneite'n a gen lawk uh ti kha. Khat pen chu la le ei pau hilo pen chu. Mizo a hi ma. Ti le la la doi chu maw, Ma a jawlneite ti la chu. Line khat bêk chai le le lei sak piak le chin ka doi. Ma a jawlneite'n a gen lawk uh. Hun ta. Sau deu sak piak le chin thiam ma ma di le hi. Ngaina um tai de, kipak um ma ma e, ti gual ah, ka hung dotnate haw maw. TM Han Network te ka hi u maw, ka hung interviewnate haw lei vak ngaikhawkpi chu la chung kipak thu ka gen e. Kei le kipak e. Ka hung dot nop chu maw nu, Covid ziak ahi, dan thak SOP thak hung siam u, mi tampi um khawm thei talo ding, chuleh nitâk haw pawtsuk pawtto le hi thei talo ding ei guanggal piak tau maw. A et ahileh kum dang ah Christmas i mat gual kha tu kum hi kimang thei talo dingin a ki um a maw. Zia Christiante â ding ah hin, i ni bik poimaw pen hina tawh kiton a maw. Zia gual ah doi gual ah mang thei talo ding ki um mai hi nang lunggel a maw, bang a um em i chu ei va gen piak le chin. Kei gel a chu maw, i pen a pan hung kimang hi maw, ka pen a pan a masa pen tu kum hi. Ahin, Christmas na chu chomcha sung ahi ziakin pat bang he, government le khâk pua'n a ti kei chu a nuam nuam in bawl leh. Zia Meiteite'n le a festival haw kha tampi, bang he, Yaosang haw le khâk tau chu ahin, eu Christiante chu biakin a kikhawm tup chat di, kikhop le um tho ding, ahin nêkkhawm um lo di maw. Ni khat chau chu kimang le le bangma se pua'n a ka ti chu. Kei ngaidan in. SOP bangzat um le le maw, kum khat na na kum tung kei ah January pan ah 12 months sung kingâk hi, ni khat chau mat chu Meiteite'n le bangma bawl law pua'n a, kuama le government le bangma gen pua'n a. I bawl nopna leh i bawl nop lo zia i bawl lo e ti kei chu kei ngaidan ah. Kipak um a. Kipak um a, i bawl nop ahileh chu bawl thei e ti nai chu maw. Kipak um tak zet a ti le, a tawpna ding le hita maw. Christmas la la doi pen pen maw. Bang pau hile le a khawkna um pua maw. Zia chu a la chu ei vak genpiak inlang, ahi thei vang leh line khat chai le le ei vak sakpiak lechin maw. Ken ka ngainop, ka lung a tu kum ah a kilang pen hi maw, Zia belam chin zan lai a hin ti la kha ka lunggel kilang pen. A la chu ka sa thei puai. Line khat chai le le sa theilo di. La chu sa dan ka tin, Zia belam chin zan lai a hin ti la kha maw, tu kum ma ka lunggel a kilang pen zia la kha. Kipak um aw. Zia belam chin zan lai chun maw. Kipak um a, zia chan chu tuchung Christmas hi maw, doi gual a mang theilo di ziakin bang hem lunggel a um ti kha ka he nuam u, tiam han ne gawkte hung kei u maw. Ka kipak tak zet ui aw. Dan a chu i bawl nop leh bawl thei ahi, ni khat chau 25 chau beh chu maw, ti chu ka dei chu kei chun. Zia chu i neu a pan hung kimang a, kum khat zia SOP zia mai mai ah kikhop le kikhawm tho, kimuto tho, i kochuam chu midang khat le pang lo ahi chu. Mi chuam chuam kihil a, eima kochuam kihe chian chat ahi va maw. Zia kha i bawl leh vang chu kuama'n bangma gen pua'n a, government le khâk pua'n a, festival kum khat a khat vei chu Meiteite le i khawsahpi vek u ka ti chu. Kipak um tak zet hile, nu lunggelte kihe thei a maw. A ti leh, i chan chu hintin, a vêl in a chung kipak thu ka gen kit un. Ka hung dot nop chu maw pi, i hetsa gual a, natna hung leng ziak ahi maw. I gam ahi Christmas hi doi gual a mang theilo dingin a um a maw. A ti le, ti gual a doi gual a kum dang ah hoi tak cha la kimang sek a, i ngâk la ma ma, kum tung kei i ngâk Christmas tipi hi doi gual a mang thei talo ding ah i um mai hi maw. Nang bang ngaidan la nei em maw, la lunggel ei vak genpiak le che. Zia chu maw bawi, kei ngaidan a chu maw, natna satna hi Pathian Bible thutiam kha guitu ngai ka ti, la ti pua leh. Hi tawh chu thuak zo ding ah Pathian ei koi, ei lemguat a chu la, la ti pua leh. Zia haw kha natna satna bang gual a leng hen lang, hi leh gau bang gual a leng hen lang, hile leng an, i thi le le, i hin le le, i Lalpa a hi maw. Tu i Lalpa pen champha ni lopi tak mai hi lim tak ah i umna mun chiat u, ama belam chate a belam hung a kilawi a, Pathian thu late a kikaihuai a, sak khawm a, len khawm a, pâk khawm hi ka nop ahi chu kei. Zia chu ka doi zawng tak ahi chu. Kei chu lau lo ka chu. Ka thi le le, ka hin le le ka Lalpa a ka ti kipedok. Zia chu ka chu bawi. Lau lo, tu le in lam a chia di, khawte tawh mang khawm di. Zia tak ahi mang lo leu leng an kei in lam a chiang ka tin maw bawi. Lenkhawm lam ka le pang ding. Chuleh ka khua ka veng kiang a le kipâk thu gen ding. Chuleh ka chi ka nam Christian, ama chate, Christian a kibawl zosia'n leng an, a biakbûk sung a ama pâk khawm theilo maleu le maw, a in tin u, ama a biak u, ama a chawihoi u, kum dang thang dang a natna len masang ah i um gual gual u kha maw, kipâk tak ah i umna mun chiat u i Lalpa lim khawm chiat hi ka doi ahi ti chu ka vak gen nuam a chu bawi. Kipak umna lawm lawm e pi, ti gual a têk nung a le maw, hangsan tak ah, chuleh ahi ding gual tak ah mat dingte haw gunggalna kinsakna la nei a maw. Khat ka dot kit nop chu le maw, a tawpna ding le hi Christmas la maw, la doi pen pen khat ei genpiak inla maw. Zia la la doi pen pen kha, line khat cha line ni cha hile le maw, la hetna ting ting cha ei vak sakpiak le chin a. Limna kawlni chu a hung suak, nitâk lam kawlmang in a tum. Bethlehem chu nang piang i, a min chu Lal Immanuel. A chungnung, a chungnung, chungnung pen Lal lopi. Lei a hin kumtuang in cham leng hen, Hallelujah. Zia chu ka doi chu bawi. Kipak um talua pi. Zia chu ka he nuam u ka hung e. Ka kipak talua pi hung chu. Tuni hun a maw nu, ka hung dot nop u chu leh i hetsa gual in, dang a i mat gual a kimang theilo ta ding Christmas hi, a châng leh i ngaitua leh lunghel le um tho a maw. Zia hi nang ngaidan a bang a um em maw, la lunggel ei vak genpiak le chin. I mat theilo pen hi da um chu ahi, ahinla eima thu ei pua, Pathian lemguat in ngai hi din. Ken chu ka lâk dan in, Eima taksa nopna hin mi tamzawte hin i mat tâk ziakin, Lalpa'n mite lungthim hi bang gual in kibawl leh a lung uh a hei diam ti ei doisakna ziak ahi dingin ka gingcha. Mani chiat, eima chiat lungthim chiat in Jesu Khrista hi piansak le hen, a va lop pen kha a thupi ei pua. I lungthim sunggil pen ah i piansak cha kha a thupi pen in ka ngai a. Hi ding ah chun ka la ken, eima i umna mun chiat in le lop thei ahi ti hi keima ngaidan ahi e. Kipak umna lawm lawm e maw. Question a ban ah a tawpna ding le hi maw, ka hung dot nop chu hileh Christmas la nang la doi ma ma maw, la lunggil a um khat ei gen piak inla maw, a la têl tawh bang ahi, ei têl piak inla zia kha châng khat châng ni chai leh le ei vak sak piak le chin. Ken ka la doi pen pen tu Christmas i thi lawk masang khan zia la hin ka lungthim in ei khoi pen pen hung gen ing ka. Eden pâk hoi chul nung pâk lunsak kit dingin khawvel hukdampa a hung piang tai ti kha hi ka lungthim in a hung um a, zia hi tuma tunung vannuai mi min sak lak ah hukdampa dang hin piang nawt pua'n a. Malai mite'n leh a la thim zing a mu man lo en i mu hi pha ka sa ma vang pha hi ka kisa. Zia la hin ka lungthim ei khoi ma ma zing a thu hi tukum hin ei khoi thak in ka he. Ti chu ka la têl hi hen lang. A sak dip. Line khat chai le le maw. Eden pâk hoi chul nung pâk lunsak kit ding, khawvel hukdampa a hung piang tai. Ti gual a la la doi la la het thei chule a hoi ma ma nalai, lungthim hat ma ma nalai, kipak um a. Zia chan chu ei chun ka hetna pua maw, la ka doi ma mau chu, ka kipak tak zet ui aw. Kipak e. Tuni u sawn ka hung dot nop u chu le maw, TM Han Network te kipat ka hiu a. Tuchung hi doi gual a Christmas mang theilo ding hi tau maw, umdan hi, government thusua dungzui ka ti hi maw. Zia hi nang bang ngaidan la nei, la ngaidan ei va gen piak le. Ngaidan chu kum dang ah chu kimang sek hi maw, nuam deu a. Lengkhawm haw le kimang a, zia zo ah midnight service haw le kinei sek a maw, a châng leh tukum chu kimang thei talo di hi. A nuam maw chu kisa ma ma maw, hile le bang upai um. Kivenna khat le khat maw. Ei chau chau hilo mi zosia. Ti kha government rules dungzui ah amau rules le zuipi ngai di hi maw. Ei u le kivenpi theina ding ah chu. Kipak um a, zia kha ngaidan kha kihe nuam hi maw. Ei le i lungthim a nuam pua maw, neu a pat a Christmas kimang tu chan kimang theilo kha. Zia kha a kidin ziak a khan, ngaidan chuam chuamte kha kidoi a kihung dong hi maw. Tu hi Christmas hi hung tung ding a ta hile le Christmas fever chu um tho ding ka gingcha, mang theilo di leng le. La lungthim a la umte haw maw. Bang la la doi, la la doi Christmas lam a tawh kisai maw, a um a le va gen piak le chin. Christmas la chu a tam a maw. Hile le i Christmas a hung nai tawh ahileh i a tam zaw Christmas ma deu a hin carol le kichia sek a maw. Zia vel kha le miss um tho a maw leh. Zia khan ken i common ziang hile le, common ma ma hile le la khat chu hileh ka hung têl ut chu hileh Joy to the World ti maw, naupangte'n le doi pen, a piting hile le, kua hile le a doi pen. Zia chu ka têl le. Kipak um ma ma ing a, Joy to the World chu sap pau hi, Vaiphei pau chu khawvel kipak un ti kha hi maw. A hoi ma ma ing a, la hoi tak la minthang ma ma hi. Kipak um ma ma ing a, tuni hun a hin, ziate haw kha ngaidan maw, Lamphel area hin nute haw kiang ah bang bang ngaidan a um em, tu chung ah Christmas i mat ding dan uh hi maw, nidang tawh kibat lo ziakin ti kha, lunggelte haw hung la khawm hung kei ua, zia gual ah holimnate haw le va ngaikhawkpi ziakin kipak thu la chung ka hung gen e aw. Keu le ka kipak e. Tuni hun a maw nu, TM Han Network a kipat ka hiu a, ka hung dot nop u chu hileh, i gam government vaihawmtute maw, thupukna dungzui in tu chung Christmas hi ei Christiante â ding ah i ni bik, i ni poimaw pen ahi maw. Zia hi doi gual ahi mang theilo dingin SOP hung pawt dan khan maw, a um ta, zia hi nang bang ngaidan la nei em? La lunggel ei va genpiak le chin. Kei ngaidan in vang social distance um hen lang, hoi deu in i khaw khat chu, hoi deu in mipi hin church kikai hen lang kimang le ti chu ka dei. Zia chu tamtakte'n i doi uh hi di maw. Government in le hung hethiam hen la, zia ni bêk hi ei thakol piak mai leu maw. Ei Christiante hi kiveng in kikhawm leh ti chu i doi dan le hung hi tho ding ahi maw. Zia haw kha tu hi mabâk ahi hung face to vek ding ahi. A ti leh Christmas tha le hi ta, Christmas le tung vang vang kit ding hi ta ua maw. Nang la lunggel a Christmas la, la doi ma ma la lungthim a um a um ai leh ei vek genpiak le chu. Lalpa pian ni hung lhung kit tai ti ta. Ei sak piak thei di. A khaw pu kipak um a maw, ngaidante haw kihe, ti leh la doite haw le kihe. Zia haw hi chu Pathian in damna hung pia hen la, sakna di hun maw, lemchâng hung pe leh ti chu kei le ka doisaknau hi'n la maw. Ka kipak ma mau aw. Christmas hi doi gual a mang thei talo ding ah ki um a maw. Christiante'n hi bang bang ah i ngâk la ma mau, i festival ti mai le i nipi, i nipi ka poimaw tak hi maw. Mang theilo ding ki um pen hi nang bang ngaidan la nem i chi va genpiak le chu. Mat theilo ding um chu i pona vek a maw, kum cheng ah i pian a pat ah Christmas i kineppi pen uh hi eu Christiante ding ah kha maw. Zia kha tukum mat theilo chu kei bep in le pona pua'ng ka tin, mi zosia'n a puaknat a um a maw, ei Christiante â dingin hile le, intin a le mat thei hi tho a. Intin ah ei le ei in le Christmas insung kisiam thakna le kimat thei ah chance ti mai ti publicly ah ei le kikhop khawm khel khel lo le le maw, in ah, in ah maichâm tawh Christmas le mat thei tho ahi ti in ka gel hi. Kipak um a, a tawpna dingin maw, nung Christmas hi hung tung pai ding ahi ta, zia hi nang la la doi ma ma Christmas la khat pen pen ei vak genpiak le, ahi thei vang leh line khat line ni vak sakpiak le chin. La chu ka he thoi leh a bul hi ka he ngai pua. A ti leh zia chan chu ka vak het nop u leh ka doi uh hi maw, la la doi chu leh ei an kipak a um maw. Kipak um tak cha hi aw ne. Tuni hun ah ka dot nop u chu maw nu, kum tin ah, kum chiasa zosia kha le hoi tak cha i la mat uh Christmas maw. Christiante'n i ngâk la ma mau hi tu chung hi COVID-19 ziak ah gam vaihawmtute'n maw, SOP thak a hung siam u, a ti leh i doi gual ahi ki um khawm thei talo ding, i doi gual ahi kimang thei talo dingin a ki um ta maw. Zia hi nang ngaidan ah la lunggel a maw, bang a um em zia chu ei vak genpiak le chin. Kei ngaidan ah chun maw, COVID-19 ziak ah hin Christian zosia hi i kikhawm thei ta pua a. Zia hi kei ka ngaitua lai a hung pawt khat chu, mite hin zing a hung tung di thil hi a kihe puai ti hile maw, mite in, mite kiang ah hin hetsakna khat in le ka mu a maw. Chun COVID-19 hi Pathian in mite ding ah a phatna ding ah a hun bawl ahi diam ti le ngaidan ka nei a, bang ziak hem ti leh, mite hi khawvel a mite hi a hung phat tâk lo ziak a hi Pathian in zia tabang natnate hi a hun koi a, mite hin ama a hun nai zawk theina ding ah ti a a hun bawl ahi diam ti hile ka lungthim ah um a. Ahin zia COVID-19 hung ziak ah hin mite a phatna khat chu, taksa lam kai ah chun chu vangsiatna in kingai mai thei. Hilele, tidam Pathian lam thu ah chun Pathian nai zawk theina ding ah Pathian in zia tabang hi a hun bawl ahi a. Chun insung a hi kuama kikhawm lo insung le um a chu. Chu tu hi insung kikhopnate ah mi zosia'n a insung a insung kha a hung kikhawm a, Pathian nai zawkna a hung nei a. Zia hi distance bawl haw hile chu, bawl chu bawl tho di, hilele zia hi Pathian in maw, hi hen a ti chun hi ziang thil a ka mu khat um a chu. Ziak a chu eihaw Christian chate hi Christian biakin kikai kai leh le, mite haw hi bang khat kiti talo a chu, kingainêp tai chu maw. Hilele a tak tak a lungthim ah Pathian hona hi mi tamtak pe dingin le ka gingcha. Ziak a chun, zia hi langkhat lam a chu taksa lam ding a i gel leh vangsiatna hi, langkhat thagau lam ding a i gel leh chu kisiamphatna hileh chu vangphatna hi ti a ka lâk nuam ahi ken. Kipak um a, Covid hung ziak a ti gual a ei Christmas haw hung subuai thei um hi, Christiante â ding ah kisiamthakna di hun chance hoi tak hung hi ding dan ah a ngaituana um ei chu maw. Kipak um a, tileh a tawpna ding le hitan tin Christmas la la doi pen pen khat ei têlpiak inlang, a la min ei genpiak inlang chu ahi thei vang leh line khat hile lei vak sakpiak le chin ka doi u chu la nu. Ka la doi chu ahile, khawvel ah hin lal tamtak a hung piang ta, himaleh le Lal Khrista gual a piang nai puai. Kipak um a, line khat vel lei sakpiak thei dia? A sak dam ei ke. A khawk puai leh kipak um tho tho a, khawvel ah lal tamtak hung piang tau a maleh Lal Khrista gual a piang ngai nai puai ti hi maw. Zia chan chu nu kiang ah pat ka het nop uh ahi, ka kipak tak zet u a nu. Tuni ah ka hung dot nop uh hilo maw nu. I gam government, gam vaihawmtute'n SOP thak hung siam uh hi ei Christiante â dingin maw, Christmas matte haw hi doi gual kimang theilo dingin a hung um ta maw, a thil umdan in zia hi nang bang ngaidan la nei em? Ken chu chu le lam khat na pha ka sa. Pha ka sakna chang le a um a. A ziak chu Christiante a tamzawte haw hin Christmas i ti phat leh, zu nuam sa nuam nêkna leh chuleh khawvel thil thu a kipawllimna'n a nei a. Thagau ah kipawllimte chun bang SOP um hen lang, ahilo ahileh curfew um leh le kipawllim zing thei hi, ti hi kei ngaidan ahi. Kipak um ma ma ing a, tamtakte haw hin tu chung ah thil hung suak hi Christiante dodalna tawh bang in le hung gen u maw. Zia chungchâng ah hin ei Christiante ei dodalna hi ziak un zia gual thil hung tung ahi, hun dang ate haw bawn um kha lo maw, election lai hita inlang Diwali bang hile le, zia gual thil um lo, Christmas ding kuan in a um hi a ti ua, zia pen hi nang bang ngaidan la nei a? Kei ngaidan in vang zia hi phalbi tawh hi tawh kiton in natna hile a leng ah, kum dang mawngmawng ah Covid len masang in le tu phalbi hileh taxi lam pangte haw leh naupang lam pangte hi damlo in tampi pina thi maw. A tamzaw Christmas mang theilo kochuam le a ki um a, New Year mang theilo kochuam le a ki um a. Zia hi ken chu chu government le ka ngawk pua. A hun leh phat dungzui a thil umdan in ka ngaitua a maw. A se lam in ka la himhim puai. Kipak um ma ma ing a, positive tak in nun ei la lâkpiak a, tileh Christmas tha hi ta maw. Masang chai Christmas hung tung ding ahi, la lungthim ah Christmas la la doi ma ma a um ahile maw, ei genpiak inla, ahi thei leh châng khat chai le le la sakpiak le chin. La sak chu thiamlo ka hi, hile le keu chu bangtik lai le ka limpi ma mau chu Limna Kawlni khu hi. Zia kha a thunun bit bit sang ka aw. A chungnung, a chungnung, chungnung pen Lal lopi, lei a hin kumtuang in cham leng hen, Hallelujah. Zia hi ka tute tawh ka limna pen uh leh ka lamna pen uh la hi e, ka kipak e. Kipak um ma ma ing, zia gual ah nu kipat in ngaidante haw leh a la doite haw leh i ngaitha, keu le TM Han Network te haw la chung in kipak ma mau ti chu ka gen kit hi aw. Kipak e. Tuni hun ah ka hung dot nop uh chu nu, Christmas hi doi gual a mang theilo dingin a ki um a maw, kum dang i mat tawh kibang lo in. Zia hi nang la lunggel ah bang a um em, zia chu ei genpiak le chin ka ti ui chu. Tukum Christmas hi i ginchâk lopi ah i pian ah kipat khatvei cha le um kha lo, khawvel pumpi huap ah ti hi biakin hung kikhâk zing ti hi lungkidang lam le a um a. Zia hi gingtute â ding ah hin Pathian in nasa tak ah i kingaitua ding uh, Pathian second coming bang hile hung nai, hung naina ahi de aw ti bang hi ka gel a, gingtute hi nasa tak ah, bang i ti diam, i lungthim uh kithada zo ta, i kingaitua thakna ding uh hin poimaw ma ma in ka gel a. Chuleh, biakin ah kikhawm theilo maleh le ei insung chiat ah hi nasa tak ah kingaitua thak leh kisiamtup ni ding ah hin hun poimaw tak ahi diam ti hi ka gel a. Kipak um ma ma ing a. A ban ah ka vak dot kit nop chu hile Christmas hung tung pai ding ahi ta maw. Lunghelte haw le a um a. Christmas la la doi pen pen khat ei gen piak inla maw. Chu ahi thei leh line khat la ni cha hile le ei vak sak piak le chin. Tuni ni thum sung ah ka lungthim ah hung um i ti diam, ka lungthim ah zingkâl ka tho a kipat ahi, ka sak sek, ka sak sek, ka lungthim ah hung um pai ing sek maw. Aw ka Lal nunnêm, nang in ei pui in ti hi a thunawn hi ka vak gen zing a. Zia hi ka lungthim in a um a, tu hi thinlai ip nung maw, lunglen a kaitho hi ti. Nidang lai ah, zia gual a lim tak ah Christmas i mang u, biakin le kihong talo ah i lungthim uh a la ip mu bang le um ta'n tin, hi chu i vak ngaitua ahileh, Christmas naicha um ta hi i lungthim hi ei vak phawng thak kit a. Zia hi ka lungthim in tu lak cheng hi a um ah, zingkâl cheng leh ka sak sek ahi. Line khat line ni chai le le vak sak piak le chin nu. Aw ka Lal nunnêm, nang in ei pui zing in la, chun le zua ka la, senlai nau bang la ka na mun tual ka ngai. Zia hi ei u â ding ah Jesu Khrista'n maw, gentheina nasa tak ah hung tuak ah, hukdamna i channa ding uh van mun lopi tak hung taisan ah, eihaw nasan, bangma hilo migilote nasan in a pian nop lona mun ah a hung piangna hi thupi ka sa talua maw. Zia hunte haw hi mang theilo ah i um ding uh hi ka ngaitua ahileh, lungthim hi a na hile le, ei insung chiat ah, ei mimal tin chiat ah hi i lungthim uh ei phawng thak ding hi doi um ka sa ma ma ziang a, ka lungthim in zia la hi a um a. Kipak um ma ma e. Zia chan chu nu kiang kipat ah ka het nop uh leh ka doi uh chu hi maw. Ka kipak ma ma aw nu. Aw, kei le ka kipak e. Covid ahi tawh maw pi, mask bul in ka ti hung dong mai ka ti maw. Keu hi TM Han Network kipat kei ua maw. Tuni ka hung dot nop ui leh chu, thil thupi talua chu ahi puai le le, ei Christiante â ding ah chu a thupi khop mai a maw. Christmas hi hung tung ding ahi ta. A ti leh gam vaihawmtute hin SOP thak hung siam uh hi, doi gual ah Christmas kimang theilo ding a um ta maw. Zan a pawtsuk pawtto hi theilo ding chu tawh, mi 20 khel hi theilo ding a ti hi, ei Christiante â ding hin neukhat bangti gen de, Christmas tha hi de, Christmas mat ding dante hung buaina um a, zia doi gual ah Christmas kimang theilo ding pen hi nang la lunggel in bang a um em, i chu ei genpiak le. Tutung Christmas doi gual a mat theilo di dan hi da um ka sa ma ma zing a, ziak chu Christiante hin festival tam leh i nei pua a maw. I gam neite gual ua hin amau hi chu tam tak a nei ua festival. Ei chu Good Friday tawh Christmas hi hi zing a, inla Christmaste zia gual ah i khawvel in ei phal lo ziak a ti ti, nei theilo ding i umteu hi da um ka sa ma ma zing a. A ziak chu ei Christiante chu Pathian hing ho hi ziakin kipawlkhawmte bang nuam i sau a maw. La sak khawm ti bang nuam i sau ahileh tu hi la le kisa theilo ding. Tak chuleh biakin kikhop tak bek hile mi 20 khel hung hi theilo di dan a um tin. A leh zia na hin ei Christian hina hinle nasa tak in thagau lam hinkhua le chau in a ti in ka gingcha kei chu. Ka lungthim a nuam lo ma ma zing hi tu chun Christmas ti gual a mat theilo di dan hi maw. Kipak um a, a ti leh tutung Christmas hi mat theilo ding hi SOP hi chu gam vaihawmtute hung sua dan hi maw, gam government in a hung bawl dan hi a, ahinla a hung bawlna ziak tak uh hileh chu khawvel ah hipi leng natna Covid ziak hi maw, Covid-19 ziak hi. Zia hi nang Covid la ngaw em a lo leh, doi gual i mat theilo ding SOP thak pen hi government in Christiante dodalna a hung bawl mawng in la ngai em a lo leh Covid ziak a hung bawl ahi ti in la ngai hi pen hi. Tuchung hi natna umlo ah ti gual ahi SOP ei bawlkhum zing uh hile vang chu chu Christiante dodal mawngmawng ahiu le chu i ti thei mai thei hi maw. Ahinla a zia lam pang lungthim chu le la nei mai thei uh i he ta puai government chu. Hitale le a hipi a hung len tâk ziak a hin, zia gual SOP koilo theilo dinmun a hung um ta. Ahileh i chênna gam chu khawvel ahi nâk lai ziakin i khawvel vaihawmpa'n ei piak kha chu zui lo theilo dan in a hung um ta maw. Ziaziak a khan Khristiante bep bep ziak a kha ei hiti bawl uh hi tin le lâk thei ding le ka gingcha pua kei chun. Ahinle la Khristiante â ding hin noksak ma ma in a um a, zia hi thil nuam lo tak a la hi. Bible guitunna in le ka gel a, a government khan direct in ei hi talo le le, zia gual natna um tâk ziak a khan eu kha i freedom uh i ti diam va hem khat kha ei kân ta maw. Hoi tak in i um thei ta pua, i Pathian ho di gual in le ho thei ta pua. Ahinla direct in le government in zia gual le Khristian ma kha ziak ahi ti in le ngaw thei dinmun in le chu ka mu puai. I gam hi a mun khan a hun in a zil lo ziak a kha i zui tei tei di dan hung um in ka gel a, zia gual ah chun ka gel hi kei chun. Kipak um ma ma ing a, a ti leh tu hi Christmas ma bâk cha um ta maw. Lunggel a te un Christmas la haw le um ngei ding ka gingcha. La lungthim ah la Christmas la la doi pen pen ei genpiak inla maw. Ahi thei vang ngai leh line khat chai le le vak sak piak le chun ka doi hi. Christmas la lak ah ka doi doi hi, ka doi pen chu hileh Lal lungdam kum phat kipak um ti kha hi maw. Zia la hi ka lungthim a khoi ma ma zing sek a. Ka sak tak le le Christmas in le le lengkhawmna hen la bang le le ka tel vet sek a. Ziak a chun, a ziak chu Lal lungdam kum phat kipak um ei â ding a hung tung kha hi ziakin maw. A line khatna chu le vak sâng ka aw. Lal lungdam kum phat kipak um, chu tun ka tung kit tai. Va chiai ti ve Bethlehem dai lam zaw, van mite la sakna. Kipak umna lawm lawm e. Ngaidante, du lunggel umte haw le lei genpiak a, la la telte, la la doite haw le lei vak sak piak a, la chung in kipak thu ka hung gen kit e aw, vêl in. Kei le ka kipak hi aw le. Ka hung dot nop uh che hile, i gam vaihawmtute'n tu'hin SOP thak hung bawl u maw. Zia kha COVID-19 ziak a zui ding a hung siam pen uh hi, i zui ahileh Christmas hi i doi gual a kimang thei talo ding hi maw. Night curfew te hung um a, chuleh Christmas hun ah mi 20 khel hung kipun thei talo ding kha maw. Zia kigawmkhawm theilo ding a khan i doi gual a Christmas kimang thei talo ding hi. Zia hi doi gual a Christmas tukum kimang thei talo ing ding pen hi nang lunggel in maw, bang ngaidan la nei em? Khawk chu ka sa ma ma, a ziak chu Christmas hi kum khat ah khatvei hung hi, mi zosia, insung zosia, chapang hitaleh, a upa pen hitaleh Christmas hi gun tak in kingâk zing ahi, kum tawp hi kingâk zing ahi Christmas ti ziak a chapang, especially chapangte hi. Ziak a chu amau â ding ah le Christmas spirit a nei kha le umlo ding kha le lo um a. Ahivang ah SOP government hi i zui le ngai a, ziak chu bang hem ti leh, zia Christmas i matna ziakin mi tamtak hinkhua ti chu mi tamtak kha eima kipat khan spread i bawl ah, eima'n SOP i ngâk lo ziak khan eima kipat khan ti mi â ding vangsiatna a um di sâng ah chu SOP i ngâk ah i umna chiat u Pathian ti chu i lungthim chiat u Jesu Khrista hi piangsak hitin u. A zaw leh a ban ah kum kit leh hoi tak in i mat theina dingin i leng u i umna chiat u pauchapna'n het zing chu poimaw ka sa. Kipak um ma ma ing a, tu khan Christmas mat ding dan maw, hun dang i mat gual in mang theilo le hinle mat ding dan dik tak Bible in le a doi pen hi ding ka gingcha, lunggil ah Lal Jesu piansak a maw, hoi tak a mat thei kha zia kha poimaw pen hi ding ka gingcha, tamtakte â ding le phachuam ding ka gingcha. Christmas hung tung ding ta maw. Ziak a chun Christmas a hung hina tawh kiton a hin la, la lungthim a um a doi pen pen maw, lengkhawm la hi'n lang, sap la hi'n la, bang la hile le, la bu um hile le, bang hile le la doi pen pen hung genpiak le chin. La hi chu i doi chu Christmas la chu tu kipat le ham kibawl hi. La lak ah ka doi pen chu hile Gotsa Lal Emmanuel kha. Kipak um a, lei sak piak thei dia? Sak dam ei ka. A khawk diu puai le le la ngaidan hoi tak lei genpiak ziakin, TM Han Networkte kipat in maw, la chung kipak thu ka gen e. Kei le ka kipak e. Kipak um a, zia chan chu ahi tai, Vaiphei Enclave le Lamphei area nute tawh kimutuana.